Ayisingo. Gwe banzo hukizabo rebe mbweno hore tata no mwana. Hore. Bwana hata dadebe no vuze. Hatsino mbuzi yo pale ne yawe niyo kujizwa ninga kungujitamu ne yawe ni waje. Nukwenda kujizwa ninyi tokuza kunteka kanyonde. Gusi nyonga kama. Nyonga kama teteneje kani kura. No huro. Gar kama nzo shitani. Nozanka mwazo kure chabe na bitano wacha kare chabe na bitano tokuzai. Jose azana zibasha ibero no kwata no enkonejo no jitai. Yaje ngo tiraga kujana no enkonejo jo kwatira umwana wabandi okenda kumwita. Okadade no manya. Ntakujerire haro noza kwanza. Yesu. Torje no kwato kuno kwatechi no kwatechi. Ningu mecha ko baho. Ningu mecha kufananya. Tuliyombero kura bana barimba semerwe iriyo no. Mweni na ndebe no hash nyonye nani treno hanyine. Oina ka okteje keje kanye. Koraze ogumo targarka. Zanyo kanye sekira. Atse dada zanyoni za kwanki yo kuzaho mu rwaje rwa mama ukazaho kaza kurobuzano na mami. Aka no nera nyanza ko tutubye bihini zaho. Ngabambe chiko. Buruso tenje. Yeyo dato kuza. Nyoni ndewo zano nanyo ko nyoni za ni ndewo zano bwa bihindi nyoni mbreba. Bureba ninga kuborara. Bwana kinche chikuyango zobo zombe banda. Bwana Jose. Azo shoga choga mbeje kushango nyoni. Tokushwana no ngaruka moto. Barebe nyisole bo kurukisole. Burza mwana we atsenso ni so. Ninguzishiwe. Ona bonyonyi neni sokezo. Aza. Buruso utansisire zona siba shemerirwe. Yoko nkana soberwa. Shana dadi wonorga kwata nyungu. Basa kwarga polisi nyungu dadi. Okoko orto tebeki ne dadi nyona kureba. Yuwa kujamuna ni ganyungu no. Bita mwenchi mwana no ngaruka moto no ja ko kuri abantu buzima. Aza abantu no bakwagire. Bagumana bakweta ni purebe bakwete ebi. Ogomwa ko kutwaza kutamunyirinde nyo.